Tuzan caah hi bantuk hin caan ṭha, caan sunglawi ka hmuh caah tampi ka lawm ti kha kan chim hmasa ka duh i Mizo mino zan a si, thlacam zan a si ka theih i thawngṭha hi tuai tein ka chim le saupi hna ti zong hi kaa ruat ngai ve. Hi ka chim cang lengmang bantukin kei Pathian bia ka chim tikah ka duh a fak tuk i fak tuk in Pathian bia hi ka chim tawn ko rua ti hi keimah zong hin kaa ruah. Le nanmah zong nih hin a thawngṭha chim a sau tuk ti zong nan ti khawh men ko nain tuzaan hi tawi khawh chung tawi in chim khawh cu kaa zuam lai i biatak tu kan chim hna lai i biatak kha ngaih khawh zong kan i zuam hna lai ti kha sawm kan duh hna. Caan ka petu hika ah kan mino hruaitu Pastor Thawng nan cungah siseh, mino dihlak cung siseh, Khrihfabu dihlak nan cungah ka lawm tuk ti kha hawihlan bik ah chim ta ka duh. Hi Korea church ka kal caah hin siseh pumhnak in ka ra kho lo taktak khi si. Ka rat caan zong thawngṭha chim a dih hnu lengmang si tikah hin ka ra kho lo i nan sin i tel i nan hlathiang i hrawm le nan thawngṭha i hrawm zong ka ngai taktak. Cun Korea church ah ka thiam na lo in Korea holh nan thawngṭha ka chim tawn a har khawh ning hi khuaruahhar si. ECCF hna i thawngṭha chim zong hi a hir zong a ka hir i a ngaih zong ka ngai mi taktak. Mah ti khin si i Korea church thawngṭha ka chim caan i ka ruah tawnmi cu Korea i a ummi pastor pawl kan Laimi pawl tahchunhnak siahrang zei ti bantuk hi ka lung ah um ngaingai. An har ve lai ning le Laimi sin i Lai holh te thawngṭha chim le Pathian thangṭhat ai duh ve lai ning mi khi ka theihpiak tuk hna. I nin chun ni caan ah mi miphun dang ram mi ramdang hi kan upat hna a ruang cu kan si a fah caah a si natein Laimi sin dah ti lo, Laimi lakah dah ti lo, khuazei hmanh ah Laimi nih kan um khawhnak taktak a um lo. Laimi sin lengmang ah a si. Cucaah cun Laimi kan si caah hin Laimi sin tu ah hin kan i pek awk, kan i zuam awk, kan sinak dihlak kan hman awk taktak hi a si zungzal ko ti hi keimah pumpak hrimhrim kum hnih kum thum chungah hin tampi experience ka neihmi chung ka chim duhmi si. Kha ka bia sau sual lai caah ka bia kan siseh law Pathian sinah thlacamnak kan nei ta lai. A ka dawtu kan biakmi kan Pathian Bawipa, tuzan caan ah caan ṭha, caan sunglawi na kan pek i nangmah thangṭhatnak hmun ah lunglawm tein na biathiang hrawm khawhnak caan ṭha na kan pek caah na min thiang thangṭhat in ko seh. Bawipa kan Pathian, tuzan ah na fapa kei mitling ka si lo, chambaunak tampi a neimi ka si. Na fapa hmurka rak hmang law kan phuanmi na bia, kan chimmi na bia hi Thlarau Thianghlim in kan nun ah hngalh khawhnak, theih khawhnak le nunpi khawhnak zong kan pe ding ah zaangfah kan nawl. Kan caan, kan nunnak, kan zeizong vialte nangmah kut chungah kan pek. Thihnak a teitu kan Bawipa Jesuh min in na sinah zaangfah in thla kan cam kan Pathian. Amen. Tuzan caan kan zapi tein thlacam zan a si nain i ruah ṭio ah sermon tlangtar ka duhmi cu Bawipa nih Bawipa aa lawmh ahcun Bawipa aa lawmh ahcun timi hi tuzan ah tlangtar ka duhmi si i ka sermon dingmi kha keimah nih PPT ka tuah viar cangmi kha um i khate kha rak ka hmehpiak law. Keimah nih ka ṭial dih cangmi a um. Ka sermon kan pekmi ah khan. Okay, ka lawm. Bawipa aa lawmh ahcun timi hi tuzaan ah tlangtar ka duhmi si. Baibal relnak kan nei hna lai i tuzaan ah Baibal carel ka duhmi cu Siangpahrang kuatkhatnak a ngan pathum a hme panganak kha kan rel hna lai. Siangpahrang kuatkhatnak a ngan pathum a hme panganak next van kan tuahpiak law. Okay. Kha kan zapi tein hmunkhat tiah kan rel hna lai. Kan zapi tein hmunkhat te rel hna usih. Gibeon ah cun Solomon sinah Bawipa cu mang in zan ah a lang i Pathian nih cun zeidah kan pek lai ka hal tuah tiah a ti. Pathian nih Solomon cu zan ah a mang ah Solomon sinah aa lang i a timi cu Solomon zeidah kan pek lai ka hal tuah tiah a ti. Pathian nih a zan mang i aa langh hlan ah hin Solomon nun ah hin zeital a rak um cang timi a fiang tuk Pathian bia ah hin a zan mang i a hmuhmi ah hin Solomon nih hin Pathian sinah maw mi zei sinah maw a tuah cangmi thil a rak um hrimhrim ti a fiang. Cucaah tuzan ah Solomon siangpahrang pa nun hmang in hin mah ka Bible cacang te char in hin Bawipa aa lawmh ahcun timi hi tuzan ah tawi te i ruah ṭi dingah sawm kan duhmi hna si. Israel nih siangpahrang pathum an neih hna i siangpahrang pakhat cu hodah si cu? Saul siangpahrang si. Pahnihnak cu David siangpahrang a si. Pathumnak cu Solomon siangpahrang a si. Ṭha tuk. Saul chan in siseh, David chan siseh, Solomon chan ah siseh, Pathian nih Israel mi hna hi siangpahrang hmang in tampi thluachuah a pek hna i a hruai hna i lianngan in a hmang hna nain Solomon tluk in a fimmi ahohmanh an um lo i Solomon tluk in Bawipa nih thluachuah a pekmi siangpahrang ahohmanh an um lo. Pathian nih a timi cu nangmah bantuk hi mi zeihmanh an um lai lo i hmailei zong ah um ṭhan ti lo tiah a ti. Cu tluk tiang cun Pathian nih Solomon sinah bia a chim. Zei ruangah dah Solomon sinah Pathian nih mah biakamnak a ser i mah bantuk bia a chim hnga? Bawipa aa lawmh ahcun timi hi tuzaan ah zoh hna usih. Tarpa pakhat a um i a tar tuk cang i zan a ih an puan an vurh i puan an vurhmi hi a lum tukmi puan a si natein puan nih a lumh khawh ti lo, a tar tuk caah. A tar tuk cang caah puan nih a lumh khawh ti lo i a sinum hna le a miṭhi a lalang pawl an timi cu, Bawipa, ka pu siangpahrang pa, puan nih aan lumh khawh ti lo hi na khua a sik tuk cang hi teh zan ah khuasik tuk in pei na um hi. Nungak dawh te kan in kawl piak lai i zan ah cu nungak dawh te nih cun in lumh seh law, in tuam muai seh law a ṭha lai tiah an ti. Cu bantuk cu nan khua cio a um bal maw? Tar khuasik tuk i zan i puan nih lumh khawh ti lo ruangah nungak nih puan lumh piak ding kawl piak men um bal maw? David siangpahrang pa a si. Samuel kuat khat David siangpahrang pa a si. Oh, siangpahrang kuat khat pathum pakhatnak ka rel lo. David siangpahrang pa cu a tar cang i a zan a ih tikah puanlum nih a lum khawh ti lo tikah a sinum pawl an timi cu ka van rel piak hna hmanh lai. Ka tuak ah hin kan nih hna chuak pah keimah lawngpi. David siangpahrang cu a upa i a tar ngaingai cang. Puan an vorh nain a khua a lum kho hlei lo. Cucaah sinum hna nih khan amah cu, Siangpahrang ka bawipa caah hin ngaknu in kawlpiak u sih law, siangpahrang hi in tuammuai seh law, in zohkhenh seh law, siangpahrang ka bawipa nih hin lumnak na hmuh khawh nakhnga na ṭang cungah hin a mak tuk. Na ṭang cungah it seh law tiah an ti. Khuaruahhar bak si. Ka tar cang ai tiah cu bantuk cu tuah ning law zeitindah nan ka hmuh hnga a mak taktak khi si. Khuaruahhar. Yungki cu a chiatnak kong an chimmi nan theihmi pakhat zong um ve lai. Ka theih vemi zeidah a si tiah cun atu David siangpahrang pa bantuk in hin Yungki chu khi a chiatnak an chimmi si biatak a si ka thei lo. I cu chiatnak an chimnak ahcun ca zong an ṭial i ca an a chuah i cu nu cu an chan Khonsanim an ti i Khrihfa upa nu a ṭuanmi nu nih a ṭialmi si an ti i cu a ca ṭialmi cu Yungki cu cha chan ṭhawng tuk cang tikah direct in bookstore ah a phan na tein a company ning bak in khan Yungki cu cha nih an lak i tangka an pek i an khangh piak dih ti si. Cucu biatak a si na si lo cu ka thei lo nain an ka chimhmi ka theihmi. Cu a caan zeidah an ti ti ahcun tu David siangpahrang pa bantukin David Yungki chu hi ngaknu pakhat na umpi ti si. Ngaknu pakhat na umpi ve ti. Chim duhmi cu David siangpahrang pa cu a tar cang i a lum khawh ti lo tikah puan vurmi in a lum khawh ti lo tikah hi ti bak hin an ti. Ngaknu kan in kawl piak lai i zan na ah na ṭang cungah in sel in lum seh. Cucu David siangpahrang pa nih a ṭha ti hna nan zum maw? Khuaruahhar sining cu zoh hmanh u. Cucaah Israel ram chung dihlak ah khan nungak dawh cu an kawl i Sunam minu Abisak timi nu an hmuh. Ngaknu note. Cu ngaknu note Abisak cu siangpahrang pa David sinah an van ratpi i a tuammuaitu an chiah. A tuammuaitu an chiah i Ngaknu cu aa dawh ngaingaimi a si. Cun amah cu siangpahrang tuammuaitu ah khan a cang i amah kha a bultawl, amah kha ti cu David siangpahrang pa kha a bultawl. Sihmanhsehlaw siangpahrang nih amah cu a thei hngal lo a ti. A thei hngal lo. Baibal nih a thei hngal lo timi cu nan fiang maw? Nuva an si lo tinak a si. Adam nih a nupi kha a hngalh caah fa a pawi i fa an hrin. Jesse nih a nupi kha a hngalh caah fa an pawi i fa an hrin. Hngalh a ti. Nuva an si timi aiawh ah khan Baibal nih a hngalh, a theih. Thlam chungah a luhpi, inn chungah a luhpi. Sihmanhsehlaw David siangpahrang pa nih cun ngaknu aa dawh tukmi nu cu a hngal lo a ti. Nuva an si lo tinak a si. Nuva an va si lo hmun ah tuak u law tarpa pakhat ngaknu note pakhat zan i a ṭang cung i hnawh i lumh ding zong cu mitthlam i cuan hmanh ah a si kho lo ngaimi a si. Asinain Pathian nih David cu thluachuah a pek taktak. Ka biakarlak ah nupi pa zeizat dah neih kha nan thei maw? Solomon siangpahrang pa si lo si. David zong David zong nupi tam tuk a ngei. Keimah ka theih tawk nupi paruk a ngei. Nupi paruk a ngei. Khuaruahhar si. Second siangpahrang i rel hmanh u. Nupi a neih ning cang le Va he a um liomi nu pat tuk aw rak ka auh piak aw ka nupi ca ti i an auh piak cu. An auh piak le dawh a vapa a min ka chim hna lai lo mu. A vapa a ṭah tuk ning khuaruahhar. An ramri piak a vapa nih a thlai a ṭah tuk ning hi. Cu ram neitu pa nih cun David cu siangpahrang a si ta cuka ram neitu pa cu David siangpahrang pa nih rak ka pe ti pek bak si. Ramri tiang a van thlah. A nupi ca tuk a ṭap tuk ning. Cucun David siangpahrang pa nih va kir cang ti. An kirter i a nupi cu nupi aa tuah ko. A hnu ah zeidah cang? Cu pa cang thah lo. Khuaruahhar khi siangpahrang an rianṭuan ning khuaruahhar. Cuticun siangpahrang dirhmun cu a hung kal, a hung kal, a hung kal i Solomon siangpahrang pa caan a hung phanh tikah Solomon cu tlangval no te a si. David siangpahrang pa a fapa cu Solomon a si pakhat. A fapa pakhat rih cu Ahodah si? Absalom si lomi Absalom cu Saul siangpahrang pa fapa. David siangpahrang pa he aa cuhmi pa kha siangpahrang Solomon siangpahrang he aa cuhmi pa kha Abno Ab ahodah si Abnojah si maw? Adonijah. Okay. Adonijah. Adonijah zong David siangpahrang pa a fa, nupi dang i a fa. Solomon zong David siangpahrang pa i a fa, nupi dang sin i a fa. A pa dirhmun kha an i cuh cang. A pa ter tuk cang tikah David, David siangpahrang pa ter tuk cang tikah Adonijah a nu nih aa thawh i, ka fapa hi siangpahrang pa siseh a ti i David siangpahrang pa kha a kal. A kal i cu karlak ah cun Adonijah nih hin ramchung mi vialte tlangbawi pawl kha sa thai a lawmh i keimah hi siangpahrang ka si tiah theihternak a tuah hna ram chungah. Cu thawng cu Solomon nih a rak theih ve i Solomon le a tlangbawi midang an rak theih ve i cucun Solomon cu tlangval note a si rih. Solomon a nu zong nih a rak theih ve tikah an duh lo i an timi cu zei thawng dah si tiah David siangpahrang ka an chimh. Solomon a nu nih David siangpahrang pa cu a va kal hnawh ṭhan i a va ti ṭhanmi cu na fapa Solomon hi Pathian sinah chiatserh bia i kam law siangpahrang ah cang seh a ti. A tawinak tete in ka ṭial ka chimmi si mu. Cu tikah David siangpahrang pa nih cun Solomon cu a bawi ṭhutdan cung i kaiter dingah hin a duh i Pathian sinah chiatserh bia aa kam. Bawipa a nung buan nang cu ka ṭhutdan ka dirhmun siangpahrang a ka chawngtu hong si te tiah a ti. Mihrut nih cun a pa bawi ṭhutdan siangpahrang ṭhutdan kha a rang khawh chung a si khawh chung ṭhut an duh i cuh an duh. Mifim nih cun bawi ṭhutdan ṭhutnak ding caah khan an sinah an i hngal i kan tling lo kan tlak lo timi an i theih tikah an ṭih. Dirhmun ngan i dir khan ṭih. North Korea zongah Kim Jong Il a thih ah khan a fapa le pahnih a pa dirhmun i chuh kha atu a fapa pakhat cu North Korea a um ngam lo i New Zealand si maw kha a zaam kha an chungkhar in upa deuh pa. A pa nih a naupa a pek tikah a upa cu ram chung a um ngam ti lo i a zaam cu a fapa bak sinah khuaruahhar si. A pa dirhmun in cuh ko cu. Solomon le a unaupa Adonijah zong an i cuh ve i a pa ṭhutnak an i cuh ko nain Solomon kha a pa nih ṭhutnak a pek tikah Solomon nih a timi cu zan ah Bawipa cu a mang ah a lang i hitihin Bawipa nih a ti. Gibeon ah cun Solomon sinah Bawipa cu mang in zan ah a lang i Pathian nih cun zeidah kan pek lai ka hal tuah tiah a ti. Zeidah kan pek lai? Pathian aa lawmh caah Pathian nih zeidah kan pek lai a ti. Tuak hmanh usih. Pathian aa lawmh caah Pathian nih zeidah kan pek lai tiah a ti. Na fanu khi na fapa khi aa lawmh i na sinah lawmhnak bia chim in naa lawmh ve tikah aa ka fanu na bia na ka lawmhter caah zeidah na duh kan tuahpiak lai. Cangpuai a awng caah awngnak sang a muh caah thiamnak sang a muh caah nu le pa an i lawm i ka fa na cungah kan i lawm zeidah na duh zeidah kan in tuahpiak lai kan hal hna. Kan fanu kan fapa hna nih nu le pa lung an ton lo caan ahcun zeidah kan tuahpiak lai zeidah na duh nemmam kan ti bal hna lo. Kan ti bal hna lo. Solomon siangpahrang pa zong cu Pathian sinah lungton in zeidah tuahmi a neih caah Bawipa aa lawm i zeidah kan tuahpiak lai tiah a ti. Bawipa aa lawm tuk. Zeidah kan tuahpiak lai ti. Cucaah nihin chung i kan nun zongah Bawipa aa lawm ahcun ka fa zeidah kan tuahpiak lai ti hi a kan ti ve lai. A kan ti ve lai. Cucaah Bawipa aa lawmh khawhnak hnga ding caah zeidah kan tuah a herh? Tuzaan ah cu kong cu chim ka duhmi si. Zeidah kan tuah a herh? Bawipa aa lawmh ahcun thluachuah kan hmu, thangṭhat kan co, lianngan a kan chiah. Bawipa aa lawmh ahcun Bawipa aa lawmhnak ding caah, Bawipa lung kan tonnak ding caah, Bawipa lawm tein kan chiah khawhnak ding caah zeidah kan tuah ve a herh? Zei nun dah kan neih ve a herh? Solomon nun in tuzaan ah cawn zoh kan i zuam hna lai. Zeidah a hal hnga ti nan ruah? Zeidah a hal hnga ti nan ruah Solomon nih? Fimnak. Cun teh rumnak. Zeidah halmi si hnga Pathian sinah? Ka van ka next piak ne. Ha, a ka tu ka chimmi siangpahrang fa mifim hna nih cun a pa ṭhutdenh kha ṭhut an duh lo. An ṭih, a lian ngan tuk. Mihrut nih cun a cun an cuh. Kha zoh hmanh u. David cu siangpahrang ngan a si. A man after God own heart tiah an ti. A man after God's own heart. Pathian lung a tongmi pa David siangpahrang a si. Nihin chung ni caan ah David siangpahrang pa nih a fapa Solomon cungah rian a van khinh tikah hin a fapa Solomon nih hin a pa rian a co le cangka hin a lawm i lawm a lam i a lam ruang Pathian aa lawmh hnga. No. No, no bak si. Kha van kan experience lan si caan rua mu. Cucaah tuzaan ah pali tein zoh usih ti ka duhmi cu zei nih dah Pathian a lawmhter timi hi tuzaan ah tawi tein kan zoh lai i cu Pathian a lawmhtertu thil nih cun nihin ah nangmah le keimah zong thluachuah a kan pek lai i Solomon siangpahrang pa thluachuah a pek bantukin kannih zong thluachuah pekmi kan si ve lai ti hi tuzaan ah chim ka duhmi si i pakhatnak ah Pathian lawmhmi, Pathian kan lawmhter khawhnak ding caah cun zeidah kan herh? Sining hngalhnak. Kan sining hngalh a hau. Mi zei na si kha naa hngalh a hau i mi zei ka si kha kaa hngalh ve a hau. Sining kan i hngalhnak ah hin Bawipa aa lawm. Hallelujah! Sining hngalh kan hau. Pahnihnak, Bawipa aa lawmhnak ding caah zeidah kan herh rih? Midang zawn ruahnak. A ngeimi minung kan si a herh. Midang zawn ruahnak lungthin kan ngeih a hau. Cu nih cun Bawipa a lawmhter. Pathumnak, Pathian lawmhternak ding caah zeidah kan herh rih? Toidormi sinak nun kan ngeih a hau. Toidormi sinak nun nih hin Pathian lung a lawmhter. Thluachuah fa a kan siter. Palinak, zeidah kan nun a herh rih? Biatak nunpinak nun. Biatak kan nunpinak ah hin kan biak Pathian aa lawm i a a fale thluachuah kan hmu. Tampi chim khawh a si nain mah ka second court siangpahrang pakhat pathum panganak zawn te bia char in mah hi pali te hi tuzan tawi tein chim khawh kaa zuam lai. Lanhter ring siu pakhatnak kan zoh hna lai. Pakhatnak sining hngalhnak kan herh. Ka sining hi nihin zan caan kaa hngalh lo a si ahcun zeitik hmanh ah Pa Pathian hi ka lawmhter kho lai lo. Sining hngalh a hau. Sining aa hngalhmi minung kan zoh hna lai. Pakhatnak, Solomon nih mi zei ka si ti aa hngalh caah Pathian cu mah hi a hal kha. Baibal ca ka van rel lai. Solomon Siangpahrang kuat khat pathum. Solomon nih Pathian sinah Pathian nih amah nih a chimh hnu a timi cu paruknak ka rel lai. Cun Solomon nih nangmah nih ka pa David cu zumhawktlak in le dinnak in le nangmah lei lungthin ding ngeihnak in na hmai ah a um caah a ngan le a fekmi dawtnak cu na hmuhsak cang. Cun hi a ngan i a fekmi dawtnak cu na chiahpiak i nihin i a bawi ṭhutdan cung i a ṭhu ding ah fapa pakhat na pek. Pasarihnak. Cun atu cu maw Bawipa, ka Pathian, nangmah nih na salpa hi ngakchiate ka si ko nain ka pa David hmun ah siangpahrang ah na ka ser cang. Keimah cu zeitindah ka chuah lai i zeitindah ka luh lai ti a hngal lomi ka si. Na fapa hi ngakchiate ka si, mino te ka si, mihrut ka si, mi hmai ṭhutdir thiam lomi ka si. Pakhatnak. Pahnihnak, Maw Bawipa, na salpa hi a ti. Na salpa hi a ti. Biakam hlun chung kan zoh tikah sal timi cu zeitik hmanh ah amah duhnak a kal bal lomi minung an si. Na salpa hi timi nih a chimmi cu Pathian hmai ah hin a sining dihlak aa hngal i sal sinak dirhmun ah a dirmi pa a si. Sal. Biakam nun chung zoh u. Kan pupa nun dihlak rak cuan hmanh u. Laimi zong nih sal kan zuat kha. Africa mi hna khi sal a tam tuk an tang kha. Minung hi sal ah kan rak tang lio caan ah cun zeihmanh kanmah duh taktak pakhat kan tuah khawh mi lo. Sal kan si. A bawipa nih a fial bantuk in a tuah awk a si i a thi ah cun thi, a nun ah cun nun. A bawipa nih a fial tuah ding minung. Zeitik hmanh ah mah thun rian an ṭuan kho bal lo. Siangpahrang dirhmun khin a si le cangka in Solomon siangpahrang pa nih a sining aa hngal i mino te ka si, ngakchia ka si. Zeiti luh ding le zeiti chuah ding a hngal lomi pa ka si. Na salpa hi Bawipa a ti. Na salpa hi. Biakam Hlun chung i sal an timi bia a fak taktakmi bia si cu. A fak taktakmi. Siangpahrang nih na salpa i ti hi a fak tukmi si. Asinain Pathian a daw i Pathian a duh i Pathian a zummi fa nih cun na salpa hi tiah sal sinak nun an dirpi. A sinak aa hngal, a sining aa hngal i Bawipa na salpa hi fimnak rak ka pe, mi hruai khawhnak rak ka pe tiah Pathian a hal. A sinak aa hngal. Pakhatnak. Pahnihnak, mitcaw Barthamu kha chikkhat te kan zoh hmanh lai. Mitcaw Barthamu pa cu Mark ngan pahra 49 in 52 ah kan hmuh i Jesuh Khrih kha Jericho lei a hung luh tikah lampi ah mitcaw pa cu a rak um. Jericho cu khuapi a si i milut chuak an tam tikah mitcaw pa nih hin Jericho luhnak kutka in hin mi mi a rami hna hi kutdok in vei sa dirhmun in tangka hi rak hal hna sehlaw cucu a dawhmi si. Bible um kal ning ah nikhat cu Jesuh Khrih a zultu hna an ra i Jericho luhnak kutka an phanh tikah mitcaw pa Bartholomew nih cun Jesuh Khrih rat thawng cu an theih ve tikah Jesuh cu mi zei a si kha a hngalh cang tikah damter khotu, mithi zong a thawhter khotu, mizaw zong a damter khotu a si timi a hngalh tikah mitcaw pa nih cun a sinak vialte aa hngalh i dam a herhmi pa ka si. Khuahmuhnak a ngei tukmi pa ka si timi aa hngalh tikah Jesuh cu fakpi in aa au i Jesuh David fapa ka zaangfah tuah tiah a au. Ka zaangfah tuah tiah a au. Mitcaw pa nih a aumi a sawsawh a si lo. A sawsawh a si lo. Pakhatnak, Jesuh cu mi zei a si a hngalh. A hngalh hnu ah amah nunnak ah zeidah ka herh, zei minung dah ka si timi a zawtnak aa hngalh caah Jesuh kha a hal. Hallelujah! Nihin ah hin kan sinak hngalh hi a biapi tuk. Kan damlonak hngalh hi a biapi tuk. Kan herhmi i hngalh i hngalh hi a biapi tuk. Na herhmi naa hngalh lo ahcun Pathian sinah zeidah na hal khawh lai? Na sinak naa hngalh lo ahcun Pathian hmai zeitindah na kun khawh lai? Sinak hngalh kan herh tuk. Cu tikah Jesuh zultu pawl nih zei an ti nan thei maw? Zultu pakhat nih aa thawh i, dai tein um ko, Jesuh Khrih hna hnawh hlah, ai ti cu. Dai tein um, Jesuh Khrih hna hnawh hlah. Thlanglamh bia lo cu mitcaw pa a si hmuh tikah thlanglamh bia, zei rel lonak bia. Mitcaw pa nih a ngai lo. Mitcaw pa Bartimu nih cun a ngai hlei lo i Jesuh David fapa ka zaangfah tuah tiah thang chinchin a au. Cuacun Jesuh cu a kal pah cuahmah a si i zultu hna an hnu an zulh i zultu lawng an si lo mi zapi in an zulh cang. Jesuh lungthin dihlak i sinak dihlak aa hngal i a aumi hna nih cun zeitik hmanh ah sunghnak an hmu bal lo. Jesuh nih a au awknak a van theih tikah cun ṭhap a dir i a hnumai aa har i van au ra seh a ti. Van au ra seh a ti. Cu ah zultu pakhat nih zei a ti ṭhan nan thei maw? Cu ra seh an ti cu an bia fak ngai cu. Hey, ra seh an ti cu. Mitcaw pa cu a ra. Jesuh nih a mitcaw a hngal hnga ti nan ruat maw? A hngal hnga maw? A hngalh tuk Jesuh nih. Mitcaw pa a si a hngalh tuk. Mitcaw nih cun zeidah an duh hnga ti nan zum? Khuahmuhnak an duh lai ti cu a fiang tuk. Chim hau lo, a fiang tuk. Asinain Jesuh nih mitcaw pa cu a zoh i zeidah ka tuahpiak seh ti na duh tiah a hal. Kan i Laimi cu si ṭhan si lo. A theih ko mi hal a herh lomi dah a ka hal si. A theih tuk ko mi kan ti men lai cu. Nuah tlangval si ko lo maw kan van bia kan hal tik i na theih ko mi na ka hal na ka neng kan ti ko cu. Jesuh nih mitcaw pa nih a herhmi hi zeidah a si ti a hngal tuk natein Jesuh nih a halmi cu mitcaw pa Barthamu zeidah ka tuahpiak seh ti na ka duh tiah a hal. Hallelujah! Mitcaw pa nih zei a ti? Bawipa, mit khuahmuhnak ka duh. Mit khuahmuhnak ka duh a ti. Jesuh nih hin kan sinak dihlak a hngalh ko te. Kan chim hlan ah hngalh dih te. Asinain kan herhmi thengte kha Jesuh nih ka hal hna seh ti a duh. Jesuh nih kan herhmi thengte kha chim hna seh, hal hna seh ti a kan duh. Nihin ah hin na sinak taktak naa hngalh i na sinak taktak naa fiang ahcun na herhmi te kha Jesuh na hal lai. Na hal tikah taklawng na kir lai lo. Cucu Jesuh nih a langhtermi cu mitcaw pa nih a hal bantukin va kal, na zumhnak nih an damter cang ti. Hallelujah! Nihin ah hin kan herhmi te hi Jesuh nih chimmi hna seh ti a kan duh. Asinain herhmi chim khawhnak ding caah zeidah a herh? Sinak na hngalh a hau. Dam a herhmi pa ka si ti a hngalh a hau. A zawmi pa ka si ti a theih a hau. Si a fakmi pa ka si ti a theih a hau. Zeihmanh a hngal lomi pa ka si ti a theih a hau. Cu hnu ahcun Pathian kha kan herhmi te hal i kan hal tikah taklawng kan kir bal lo. Cucu Pathian bia a si. Zoh ṭhan usih. Thinghmui pahra damnak. Luka ngan 17 a me 11 na tanglei ah kan hmuh ṭhan. Minung mi thinghmui pahra hna cu an um i thinghmui zawtnak kha lio chan a zawmi hna hi khuazei dah an chiah hna? Hau leng ah chuah hna. A fak dakaw. Rawl petu nih rawl an pek hna hmanh ah hin an kut ro in rawl pek i va kal pek a si bal lo. A lang hlat in rawl pek an si. Mi nih hmuh an ngah lo, mi nih tawh an ngah lo. Mifim hmui an si hau leng ah chuahmi an si. Tua video nan zaih na tein a cangmi thil biatak a si i kanmah khua a cang. Nan khua thinghmui zawtnak a nei men um le um lo ka thei lo. A fale mah an nungak an tlangval cang. Nain faceu te a neihmi hi hnuk a ding lio bak si. Cucun thinghmui zawtnak a zaw i a zuam tuk. Bawngbi angki awk zong ṭha lo, thlir cawi awk zong ṭha lo, a tak thlir lawng te na kha. A ihnak ah ek an ekter, a zun an zunter, an lak piak, a ihnak ah rawl an pek. Cuti bak cang. Thinghmui zawtnak a si timi aa fiang tuk tikah a vapa nih hin a tuar hrawng ti lo. A duhnak paoh chuahter. Zaangfak tuk khi lo. Thi hi aa ham, thi hi aa auh. Ka thihter ko Pathian ti. Mah tu in thi khawh si maw? Si hlah. Thi auh lengmang a thi kho lo. Cuticun a um i rawl petu zong nei huaha lo. A fale tiang zong an ṭih ngai. A fanu nungak no te pakhat um i cu nih a dawt tuk. A fapale nih cun thinghmui zawtnak a si tikah an ṭih cu. An nu bak a si nain an ṭih. A vapa chungkhat an um ko. A nupi i amah nu i a unau dang zong an um nain zoh zohkhenhtu ṭhiṭha ahohmanh a nei lo. Cu nu i a pa i a nau kan ti a u kan ti lai maw cu i a nupi nih cun a zoh. A zoh i cu hmanh nih cun duh tawk in a zoh ngam lo. Thling ngai um. Cu lawng si lo, zeidah a si? Khi thinghmui zawtnak khi an thih bang khin khi an zawtnak hrik khi a lummi pu a kai ti si. A lummi pu ah vuk a kai tikah a pawl a ummi minung hna chawnh a fawi tuk ti si fawn. Cuticun a um i zan ah a thi i ahohmanh nih a thi thei lo dingin zanlai ah a ruak cu khi khualu ah an vui. Khuataw kan ti lai cu kan khoi ti a tlurpi hi lei an vui nitlak lei. Zanlai cu an vui. Nan kan inn hi lamka bak si zan i a ruak an i zawt thawn le an kan thawn kan theih. Hau leng an vui. Mi nih an i vuinak thlan an vui lo. Cu tuk cun thinghmui zawtnak ṭih a nung. Asinain hi pahra hna zong cu cu dirhmun cu an um ve tikah Jesuh cu khuallam a rak pah tikah an van hmuh i an zoh i Jesuh sin hngalh tikah lamhlatpi khin David fapa Jesuh kan zaangfah tuah tiah an au. An sinak an i hngalh i mithingmui kan si, Jesuh nih damtermi si kan herh, a dammi si kan duh ve tiah an sinak an zawt an i hngalh tikah Jesuh kha fakpi an auh i an herhmi an chimh tikah Jesuh nih zei a ti hna? Va kal u law tlangbawipa nih van damter hna seh a ti. An va kal i tlangbawipa nih a rak damter hna i cuticun an va kal i an umnak cio an kal nain Samaria mipa minu pakhat mipa pakhat kha a rak kir i Jesuh hram ah a khuk aa bil i a biak i Bawipa kaa lawm tuk ka zawtnak in na ka damter caah kaa lawm tuk a ti. Jesuh nih zei ti? Nangmah lawng a dam. A dang pakua dah an dam lo maw? Khuazei ah dah an um? Tiah a hlam. Khatiang kan chim thiah lo. Chim duhmi cu nihin ah hin a zawmi hna nih khan dammi si kan herh ve an ti. An sinah an i hngalh tikah Jesuh cu an auh i an auh tikah Jesuh nih taklawng na kirter hna lo. Thluachuahnak he kirter hna. Kan sinak taktak, kan herhmi taktak kha Jesuh kan auh ve i kan chimh ve tikah Jesuh sin thluachuahnak tampi kan hmu ṭhan. Hallelujah! Cucaah na dam maw nihin zan ah hin? A dammi na si maw? Thlarau ah na dam maw? Taksa na dam maw? Zeidah na herhmi a si? Zei dirhmun ah dah na dir? Na sinak na hngal maw? Sinak hngalh hi Jesuh Khrih sin i thluachuah hmuhnak ding caah a herh tukmi pakhatnak a si. Sinak hngalh a har tuk, a herh taktakmi si. Ka tang kha zoh hmanh u. Sining hngalhnak versus zumhnak ka ti i tampi ka chim ti lai lo. Zeicahtiah Jesuh nih va kal law na zumhnak aan damter cang tiah a ti. Abraham zong kha Hebrew chung kan zoh tikah zumhnak lo cun zeite tuahnak tel lo cun zumhnak cu a thi a ti. Bible scholar pawl tampi an i 50% khamhnak hmuhnak ding caah 50 kanmah tuah ve a hau. 50 Pathian nih a kan tuahpiak. Cuti a zummi nan um ve sual maw? Ti nan zum le sual ahcun biatak tein keimah he kan i ceih hau lai. Ca kha kong kha cu kha caan lua ka chim ti lai lo mu. Len tak ko ning kha len diu siu. Pahnihnak, midang zawn ruahnak, midang zawn ruahnak. Solomon siangpahrang nih pakhatnak a sining aa hngalh, mino te si aa hngalh, fimnak thiamnak ngei lomi a si aa hngalh, Pathian bawmh a herhnak aa hngalh. Sal sinak nun a nungmi a sinak aa hngalh. Pahnihnak, midang zawn ruahnak lungthin hi Solomon siangpahrang pa nih a ngei. Kha Solomon nih midang zawn ruahnak a ngeih caah zeidah a si? Verse pakua le pahra nak kha ka in keimah nih kan rel piak hna lai. A tangah ka ṭial maw? Ka ṭial lo. Ca. Verse pakua nak kha ka van rel lai. Cucaah na mi hi uk khawhnak caah a ṭha le a chia kha ka thleidan khawh nakhnga na salpa hi ngaihthiamnak lungthin ka pe tuah. Zeicahtiah aho nih dah hi na miphun hna hi a uk khawh hna lai tiah a ti. Zeidah a hal? A chia le a ṭha thleidan khawhnak lungthin a hal. A ṭha a ṭha le a chia thleidan khawhnak lungthin a hal. Pahranak zoh u. Solomon nih hi thil hi a hal caah Bawipa cu aa lawm. Hallelujah! Solomon nih a halmi ruangah Bawipa cu aa lawm i Bawipa nih zei a ti kha kan zoh cang lai. Aa lawm i cun Pathian nih amah cu a ti. Mah hihi na ka hal i nangmah caah kha zoh law nangmah caah nun saunak siseh rumnak siseh na ral na thihnak siseh hal loin nangmah caah a dingmi thil kha hngalh khawhnak na ka hal caah ti. Zei na ka hal lo a ti. Nangmah caah nun saunak cun teh rumnak na ral na thihnak Solomon nih hin amah pumpak rumnak ca Pathian nih a hal lo. A innchungkhar rumnak ca a hal lo. A sahlawh rualchan rumnak ca a hal lo. Zeidah a hal? Israel mipi vialte nih thluachuah an hmuh khawh nakhnga ding caah fimnak lungthin ka pe tuah tiah a hal. Fimnak lungthin. Cu tikah Pathian ca aa lawm i Solomon cu hitin a ti, Na ka halmi cu hihi an si caah nangmah ca pakhat hmanh na ka hal lo caah a ti i hleihnihnak zohhmanh na bia bangin ka tuah lai. Zohhmanh a fim le thil a thleidang khomi lungthin kan pek. Kan pek lai ti maw? No, kan pek Pathian bia. Cucaah nangmah bantuk ahohmanh an rak um bal lo i nangmah bantuk hi a chuah zong an chuak bal ti fawn lai lo ti. Hallelujah! A chuah zong an chuak bal ti lai lo ti. Solomon nih amah zawn lawng ruat a hal lo caah a innchungkhar lawng ruat zong a hal lo caah Pathian a lung aa lawm i thluachuahnak a pek. Cu thluachuah a pek le cangka tein Solomon cu aa lawm tuk i hla a sa. Zei, zei hla dah a sak nan thei maw? Lawmhnak thlang ka lung chungah um timi hla a si hnga? No! Mah hi hla hi a sak. Solomon hla si mah hi. Psalm 72 relnak pakhat le palinak 72 ka hla si pakhat le pahnih pali tiang lawng ka lak i mah Pathian a chim zan bak ah hin Solomon nih aa lawm tuk i Psalm 72 hi hla a sakmi si. Ziah siangpahrang kut khatnak cu biakam hlun chung a si ṭung. Psalm zong biakam hlun chung a si a karlak ah thil tam tuk a um ṭung nan ti lai. Solomon sakmi hla Pathian nih aa lawmh caah a halmi hlawh a tlinter i a pek zan bak ah aa lawm tuk in mah hi hla hi a sak. Kha kan zapi te rel hna usih. One, two, three, go! Siangpahrang nih hin bia ka ceih tikah na dinnak kha ka hman nakhnga ka cawnpiak ko. Cun na mi cu dinnak in ka uk hna nakhnga le sifakmi kha ding tein an bia ka ceihpiak hna nakhnga na dinnak kha keimah cu ka hrawm ko. Ram nih hin rumnak i lawmhpi seh law dinnak kha a chungah. peng seh. Siangpahrang nih khan sifakmi kha an bia duhter lo i tein ceihpiak hna seh law retheimi kha bawm hna seh law mihremtu kha tei hna seh. Siangpahrang hla si. Hallelujah! Ka uar tuk. A chimmi ah hin pakhat tel amah ca nan hmu maw? Amah ca pakhat tel nan hmu maw? Pakhat hmanh um lo. Aa lawmhnak Pathian sinah a sakmi hla zongah hin amah ca pakhat hmanh a sakmi hla um lo. Maw Pathian na mi hna nih thluachuah hmu ko hna seh. I lawm ko hna seh. Ding tein na bia ceihtu siangpahrang ah hung ka ser ko. A mi hna caah hla a sa i thluachuah a haltu siangpahrang a si. Amah ca pakhat hmanh a tuahmi um lo. Mi zawnruahnak lungthin a ngeimi Pathian a hmuh tikah fimnak kan pek a ti. Fimnak kan pek a ti. Kha next Sunday usih. Ha Matthai a ngan panga paruk Jesuh nih a chimmi bia zeidah a chim Jesuh nih kan zapi te rel hna usih. Midang cungah zaangfahnak a ngeimi cu lunglawmmi nan nan si. Nan si. Ha midang cung i zaangfahnak a ngeimi cu lunglawmmi nan va si dah. Zeitik Pathian nih an zaangfah ve hna lai. Pathian an zaangfah ve hna lai ti. Cucaah Solomon siangpahrang pa nih hin amah innchungkhur khar lawng kha Pathian nih kan zaangfah seh thluachuah kan pe seh ti a hal lo tikah midang zaangfahnak duhnak kha a zoh hmasat tikah Pathian nih a zaangfah ve thluachuah a pek cu. Bawipa aa lawm ahcun Bawipa nih thluachuah pekmi kan si ko lai. Cucu siangpahrang pa nun ah fiang tein kan hmu. Bawipa nih Solomon a lehnak cu kha 12 13nak kha ka rel cang bantuk khan mah kha a si. Kha 13nak ka van rel hmanh lai. Cun na ka hal na ka hal lomi zong kan pek. A mak taktak. Bawipa aa lawmh ahcun kan hal lo thluachuah a kan pek. Hallelujah! Sapa song hla chuah hla phuahmi kan hmu. YouTube ah va kal hmanh sapa song hla a ṭha tuk. Kan hal lo thluachuah timi si. Kan hal lo thluachuah timi. A thiam tuk. Khi vai ah Thantlang peng Zo khua ah khin camping khawmpi an nei i cu nungak pakhat a sak cu hrimhrim ah an thli an sak a ṭhat ning hi nan nan lung in chur a ti ve lai va ngai hmanh u. Pathian nih Solomon cungah a lung aa lawmh caah Pathian nih zeiti na ka hal lo thluachuah zong kan pek a ti. Zeidah a si? Nan thei maw? Zeidah? Rumnak le zei? A mak taktak ka ti. Rumnak he upatnak he Rumnak he upatnak he cu cucaah na nun chung vialte siangpahrang dang ahohmanh nih an in tluk lai lo tiah a ti. A mak taktak. Solomon nih a halmi pakhat hmanh si lo. Solomon lungthin kha Pathian nih a hngalh i aa lawmh caah a hal lo tiang thluachuah kha Solomon cungah Pathian nih a pek. Nihin ah hin Pathian duhnak mi cungah zawnruahnak zaangfahnak lungthin kan ngeih a si ahcun Bawipa kan herhmi kan hal pinah kan hal lo thluachuah tiang Bawipa nih a kan pek lai. Hallelujah! Cucu fiang tein tuzan Solomon nung ah kan hmuhmi si. Next time si. Okay. Pathumnak, toidormi sinak nun hi nihin ah Solomon nun nih a kan cawnpiak ṭhan. Toidormi sinak nun kha pasarih le pariatnak ka chim cang kha. Na salpa hi a ti. Na salpa hi a mirang nih cun very humble and low self. Keimah tinak pakhat a um lo. Mah hi ka si. Solomon hi David siangpahrang pa fapa ka si pakhat a ti lo. Na salpa hi Bawipa ngakchia mino te ka si ti. Tangdor nun a ngei. Mi tang ah aa chia. A nun hi tang ah aa thla cikcek. Sal sinak nun kha aa lak. Cucu nihin ah hin Jesuh Khrih cawnpiaknak zong kan hmuh ṭhanmi cu kha Jesuh Khrih cawnpiaknak a dang i ka kal hlan ah a cang sarihnak a cang riatnak te Solomon nih a timi rel hna usih kan zapi tein one two three go. Cun atu cu maw Bawipa ka Pathian, nangmah nih na salpa hi ngakchia. ko nain kan peh ti lo. Pariatnak zoh u. Cun na salpa hi nangmah nih na thimmi miphun ngan hngalh cawk lomi hna lakah hin ka um. Na salpa hi a nun hi tang ah aa che sal sinak nun a ngeimi pa a si. Sal sinak nun ai tangdor nun a nei. Cucu Jesuh zong nih fiang tein a kan cawnpiak ṭhan i Jesuh na timi cu mah kan rel ṭhan a cu kha kan rel hna lai. Toidor nun a ngeih caah Pathian a lung aa lawm. Pathian lunglawmh cu kan thluachuah hmuhnak a si. Ka van ka next piak ta. Ha. Matthai ngan panga, a me panga le a me pathum le panga na Jesuh tlang cung cawnpiaknak ah Jesuh na timi cu mah hi si. Pathumnak verse pathum Matthai ngan panga a me pathum kan zapi te rel hna usih. Mi chambau kan si tiah hngalhmi cu lunglawmmi nan va si dah. Vancung pennak cu nanmah ta a si. Panganak, nawl nan lehmi cu lunglawmmi nan va si dah. Pathian nih an kamhmi hna kha nan co lai. Hallelujah! Pathian kamhmi zeidah a si? Zungzal nunnak. Hallelujah! Zungzal nunnak nan co lai ti. Mi zei nih? Mi zei nih? Mi nun a nemmi, mi tang ah aa dormi, toidor nun a ngeimi hna nun ahcun Pathian a kamhmi hna nun kha an co lai ti. Pathian bia si. Zoh hmanh u. Vancung pennak cu nanmah ta si. Na ta si kho ve lai maw? Ka ta si kho ve lai maw? Solomon siangpahrang pa nih nun toidornak a neih caah Pathian sin thluachuahnak a hmuh bantukin nihin ah toidornak nun a ngeimi cu Jesuh bia hrimhrim ah vancung pennak cu nanmah ta si a ti. Pathian nih an kamhmi hna cu nan co lai a kan ti. Cucu zungzal nunnak a si. Tangdoi nun hi nihin ah kan herh taktak. Tangdoi nun hi kan herh tuk. Mi toi ah aa dormi si hi Pathian a kan duh taktakmi si. Kha Peter a ngan panga, kuat khat a ngan panga, a me panga kan zapi rel ṭhan hna usih. Minung puang cu a doh hna i mi toidor cu a vel kha a pek hna. Aho nih? Pathian nih. Aa timi Pathian a si. Kan khua ah mah bantuk Lai cacawnnak ah hin ka pa cu lo a kal ti bantuk khi an cawng i nan khua cio zong um ko lai cu cathiam lomi aa timi khi an holh ah an theih tuk ko natein ca an cawn a caan an thei lo. An rel kho bak lo. An rel kho lo i cachimtu pa i kan khua Baptist pastor pa si i a inn ah a chimh hna i tahchunhnak ka pa cu lo a kal timi aa timi zawn hi a holh le chim ah an theih dih. A relter hna ahcun na relmi zeidah si tiah a hal hna le pakhat hmanh an thei lo. Aa hi zeidah si an thei lo. Mah ka zong an zoh u law aa hi a doh hna aa ti hi Pathian a si Pathian. Pathian a si. Milungpuam cu a doh hna i mitoidor cu a vel kha a pek hna. Pathian vel cu zeidah a si? A khamhnak a si. Milungpuam cu mi zeidah a si? Siasal a biami, Khrih dawtnak a hngal lomi, zumhnak nun a ngei lomi hi milungpuam an si. Cucu Pathian bia a si. A donghnak bik ah zong khi Pathian vel cu khamhnak a si. Kha len ṭhan dih u caan ruangah mu. Palinak zeidah si? Biatak nunpinak nun, biatak nunpinak nun. Zaangfahnak tein rak ka ngaithiam u. Cawnpiaknak si lo, crusade zong si lo nain kan lung a fian cionak ah mah hihi bia kan halmi hna si. Sathawngpi, biatak cu zeidah a si? Aw sia kan um lo ti. Ahohmanh sia kan um lo. Thawngpi, biatak cu zeidah a si? Hika thawngpi si. Okay. Biatak zeidah a si? A hmaanmi ka duh tuk kha answer kha a hmaanmi. Ca, siangah zingzing a hmaanmi cu zeidah a si? Chin Hau cu Dairy ma a um. Biatak ma si a hmaanmi? Biatak zong si a hmaanmi zong si. Hallelujah! Amalekua. Si hlah. Nu lei ah upa cem ah ning chim nu. Saul cu Korea an capital city a si. Biatak maw si biahmaan? A hmaanmi si. Zei ruangah? Biatak a si caah. Kha ca seh caan ruangah. Nihin chun ni caan ah nanmah hi aa tluk cio ka si. Zeihmanh ka si ve lo. Thiammi ka nei lo, theihmi ka nei lo. Nan theih zat te ka theih ve. Nan theihmi zat naa thei lomi ka si ve nain hika cawnpiaktu ah tiah ka dir caah kaan halmi hna si i phundang rak ka ruahpiak hrimhrim hlah u ti kha ka duh. Cun cawnpiak kan herh hringhran, theih kan herh hringhran, i chimh kan herh hringhran. Ka theih ve ko, ka hngalh ve ko, ka thiam ve ko timi hi kan nun ah ṭhanchonak a si bal lo, ṭumchuknak a si. Cawng lengmang usih, thei lengmang usih, kan theih deuhdeuh lai i kan nunnak ah kan ṭhangcho deuhdeuh ve lai. Kha biatak cu nunpi a herh. Solomon siangpahrang pa nih cun biatak kha a nunpi caah Pathian thluachuah a hmu. Biatak a nunpimi cu zeidah a si? Kha Zoh verse pakuanak ka van rel piak hna lai. Cucaah na mi hi uk khawhnak caah a ṭha le a chia thleidan khawhnak thleidan khawhnak zeiti hngalhthiamnak lungthin hngalhthiamnak lungthin Phundang i chim ahcun zoh hmanh u khi justice and rightful tiah Mirang ka leh i justice timi cu zeitik hmanh ah lih le hrakhrawl i rianṭuan a um bal lomi a hmaanmi biatak ka ti lo hi mu biatak ka ti lo hi a hmaanmi thil a si. Saul cu Korea khuapi a si. Biahmaan a si. Biatak a si lo. Biahmaan a si. Solomon siangpahrang pa nih hngalh khawhnak fimnak lungthin a hal a hal tikah hin biahmaan a hal biahmaan. A hmaanmi justice, rightful, palhnak zeihmanh um loin bia thlek khotu a si nakhnga Pathian nih a hal. Hngalh khawhnak, wisdom or intellectual, lungthin, holy mind. Cucu rak ka pe tuah tiah a ti. Kha. Verse 14 nak te khi ka van rel hna lai. Cun ka nawlbia hna le ka phungbia hna kha zul in na pa David nih a zulh bang khan ka lam kha na zulh hna ahcun na nunnak ka sauter fawn lai tiah Pathian nih bia a kamh. Na nunnak ka sauter rih lai ti, chan saunak kan pek rih lai ti. Zeicah? Solomon, Solomon siangpahrang pa nih hin biatak a nunpi caah hin Pathian nih nun saunak tiang kan pek lai ti. Nun saunak tiang kan pek lai ti. Biatak cu zeidah a si? Biatak cu zeidah a si? Johan ngan pariat a me 32 kan zapi te rel hna usih. One, two, three. Biatak cu nan hngalh lai i biatak nih cun an luatter hna lai. Ahodah biatak a si? Jesuh Khrih lawnglawng biatak a si. Biatak le biahmaan thleidan thiam cang hna usih. Biatak cu Jesuh a si. Jesuh Khrih nunpi hna usih. Biatak nunpi hna usih. Cucu kan caah luatnak a si. Kan caah damnak a si. Biatak cu nan hngalh lai i biatak nih cun an luatter hna lai tiah a ti. Biatak cu Jesuh Khrih a si. Biatak nunpi hi Pathian aa lawm i thluachuah peknak zong a si. Kha kan kan explain cang ruangah kha kha Johan zong sorry Johan pakhat a ngan pakhat Johan pakhat Johan pakhat a me pakhat pathum ah khin zeidah kan hmuh? Bia cu a hramthawk te ah a rak um i cu bia cu Pathian he an um. Kha bia cu Pathian ah cang i cu bia cu Pathian a si. Cun nan rel ṭhan si cun pahra ah khei ai khoi a rel tian rel usih. Cu tikah cun kan fiang lai kha. Bible ca nan pawng um lo ahcun poi lo keimah nih kan rel piak hna lai. Cucaah cun theih lengmang hi kan herh, cawn lengmang hi kan herh. Kha biatak cu khuazei ah dah a um? Johan a ngan pathum, a ngan pariat a hme 32 ah biatak cu zeidah a si timi kan hngalh. Cu a vun bawmtu ah biatak cu ahodah a si? Biatak timi taktak cu ahodah a si kha? Johan ngan pakhat a ve pakhatnak ka rel lai. Vawlei hi ser a rak si hlanah bia cu a rak um cang. Cu bia cu Pathian sinah a rak um i cu bia cu Pathian a si. Pahnihnak, a hramthawk tein bia cu Pathian he cun an um ṭi. Pathian nih zeizong vialte hi cu bia thawng cun a ser i bia thawng loin sermi zeihmanh an um lo. Palinak, Bia cu nunnak hram a si i cu nunnak nih cun minung kha ceunak a pek hna. Nunnak hram a si ti kha ka len lai pahranak ah. Cu caan ah cun bia cu vawlei ah hin a rak um ko. Amah thawngin Pathian nih vawlei hi a rak ser. Sihmanhsehlaw vawlei nih khan amah cu a rak hngal lo. Hleilinak. Bia cu minung ah a cang i kan lakah khua a rung sa. A sunparnak cu kan hun hmuh i vel le biatak in a khat. Cu sunparnak cu Pa nih a Fapa ngeihchun te lawnglawng a pekmi sunparnak phun kha a si. Hallelujah! Bia cu Jesuh Khrih a si. Biatak cu Jesuh Khrih a si. Biatak a nunpinak ah Solomon nih Pathian sin thluachuah a hmuh i a hal lo thluachuah tiang a peknak cu biatak a nunpinak ruang a si. Nihin zan caan ah Bawipa aa lawmh ahcun timi tlangtar in kan i ruahmi thluachuah hmuhnak a si. Zeicahdah Bawipa aa lawmh ahcun thluachuah kan hmu? Cu Bawipa lawmhnak ding caah zei nun dah kan neih ve a herh? Pakhatnak, sining aa hngalmi minung kan si a hau. Pakhat cio kan sinak kan hngalh a hau. Pahnihnak zeidah a si? Midang zawnruahnak kan neih a hau. Midang zawnruahnak lungthin kan ngeihmi hi Pathian aa lawmhnak a si. Pathumnak, toidormi minung kan si a hau. Nun aa thlami minung kan si a hau. Cu nun cu thluachuah hmuhnak a si. Palinak, biatak a nunpimi nun kan ngeih a hau. Nichun ni caah biatak nunpimi nun kan ngei maw? Hi pali te nih hin tuzaan ah kan nun ah rian ṭuan sehlaw kan sining, kan dirhmun, kan ṭhutnak cio le hmailei kan karhlannak cio zongah Pathian thluachuah a tongmi fanu fapa kan si nakhnga tuzaan kan chimmi kan dihlak caah Bawipa a thang thluachuahnak kan pek piak ko seh. Lawmhnak tampi ka nei. Tuzaan thawngṭha kan chimtu pastor pa siseh, mino zaangum ah set a rak chuak khomi hawikom nu le pa nan zapi cung lunglam tampi ngei. Hmaithla hmailei caan ah tu bantuk in chuah khawh cio rak i zuam hna usih ti kha kan in sawm zong kan duh hna. Atu cu kan zapi tein dir in thluachuah thangṭhatnak hla kan sa i a pastor pa thluachuah pek in kan caan kan tuah lai. Petu Pathian, Alpha Jesuh le Thiang Thlarau, vanram tei le vancung khuami, mi zakip nih thangṭhat u sih. Amen. Kan Pa Pathian i dawtnak, Fapa Jesuh Khrih velngeihnak le Thiang Thlarau lam umpinak cu tuzaan caan ah tang thiang khai i nanmah thangṭhat men bia ruahṭi kan dihlak cungah a tuni zungzal in kan cam cing ko seh. Amen.